Сёння мы распачнем з якой песні, пішыце, можа, зноў з польскай песні. Весна патрабуе распачаць з песні «Ведзьма». Давайте, можа, з чагосьці яшчэ распачнем, каб распецца. Ярык, як заўсёды, хоча пра коніка заспяваць. Ну, давайте пра ведзьму распачнем. Паспрабуем, што будзе ў нас з вамі. Зараз крышачку выбіў мяне наш вылет з эфіра. Што ж, давайте пра ведзьму. А на Івана Купала ведзьма зелле капала. Трэба ведзьму спаймаць і на вагонь ведзьму класці. Чур, ведзьма, чур, чур, ведзьма, чур. Па дрынах не хадзіла і каровак не даіла, сыр і масла не збірала, у дзежачку не складала. Чур, ведзьма, чур, чур, ведзьма, чур. Чыя маці ведзьма гуляць не выходзіць, дочку не пускае. Ды вячэру варыла, чэрава парыла. Чур, ведзьма, чур, чур, ведзьма, чур. Хадзі, Мар'я, дамоў, несі, Мар'я, ключы. Замкнуць ведзьме зубы, замкнуць ведзьме зубы. Которая кароў заклінаюць, малако збірае. Чур, ведзьма, чур, чур, ведзьма, чур. Што ж, давайте праспяваем і пра коніка, каб усіх ужо быў добры настрой. Але Весна нешта не хоча спяваць пра коніка. Што думаюць астатнія, пішыце, потым праспяваем пра царкоўку. Паехалі. Дзед вёў на базар каня прадаваць, але ж конік мой стары, а што з яго ўзяць? Ой, коні, любы конь, конік стараваты, кажа баба, прадавай, ды хутчэй да хаты. На базар каня прадаваць, але ж конік мой худы, а што з яго ўзяць? Ой, коні, любы конь, конік хромаваты, кажа баба, прадавай, ды хутчэй да хаты. Дзед вёў на базар каня прадаваць, але ж конік мой храмы, а што з яго ўзяць? Ой, коні, любы конь, конік храмаваты, кажа баба, прадавай, ды хутчэй да хаты. Ой, коні, любы конь, конік вараненькі, ой, нікому не прадам, конік мой міленькі. Ой, коні, любы конь, конік вараненькі, ой, нікому не прадам, конік мой міленькі. Что ж, хотели праспяваць царкоўку, давайте с вами праспяваем под аккомпанемент моего фортепиано. Давайте нешта новенькае сёння дададзім нашаму занятку. Вось нашыя словы. Давайте спрабаваць будзем. Па два разы першыя, якія з зорачкай паўтараюцца. А на гарэ царкоўка, а на гарэ царкоўка, на царкоўцы макоўка, на царкоўцы макоўка, на макоўцы гняздзечка, на макоўцы гняздзечка, у гняздзечку яечка, у гняздзечку яечка, на яечку ластаўка, на яечку ластаўка. Далей, по одному разу. Сядзіць яна высока, глядзіць яна далёка. Дзевяць хлопцаў жаняцца, дзесятэ вянчаецца. Што ж, малайцы, спадзяюся, усіх атрымалася даспяваць, праспяваць. Пішыце, ці ўсё добра вам чутна, ці добра вам бачна ўсё. Давайте далей, што праспяваем яшчэ з вамі. Пішыце, калі ласка, што мы з вами праспяваем сёння яшчэ. Прапануйце свае версіі. Ці ўсім мяне добра чутна. Ну, давайте, пакуль вы думаеце, мы з вами заспяваем нашу новую польскую песню. Думаю, яе патрэбна з вами праспяваць. Добра. Яшчэ мы з вами даўно не спявалі песню «Кучарочкі». Давайте сёння мы яе паўторым. Калі вы не супраць, даўно ўжо мы не спявалі, не паўтаралі. Давайте. Вось наши з вами словы, каб вы успомнілі. Поехали. Кучарочкі ще й малыя, гоняць коні да вады. Куварві, чароварвачкі, шиварві, малы варві, яго варвоніць, коварвоні да вады. Куварві, чароварвачкі, шиварві, малы варві, яго варвоніць, коварвоні да вады. Я ще конік не напівся, кучарочок затопився. Я ворвіще, коварвонік, не верві, напівервіся, куварві, чароварвачок затопився. Я ворвіще, коварвонік, не верві, напівервіся, куварві, чароварвачок затопився. Поб'ю вокни, поб'ю рами, пошлю кмілце телеграму. Поверви б'ю, вовервухни, поверви б'ю, равервами, поверви шлюб, мі вервілце телеграму. Поверви б'ю, вовервухни, поверви б'ю, равервами, поверви Не доходить к моей милце. Ты верви, на ворвам идет, верви, пани, вервицы, не верви, да ховар водить моей милце. У шарочки ши малые, гонять кони до воды. У ворви шаро, ворвочки ши, ворви, малы, ворви, я говор, водить, говор, води до воды. У ворви шаро, ворвочки ши, ворви, малы, ворви, я говор, водить, говор, води до воды. У ворви шаро, ворвочки ши, ворви, малы, ворви, я говор, водить, говор, води до воды. У ворви шаро, ворвочки ши, ворви, малы, ворви, я говор, водить, говор, води до воды. Не, калі ласка, не кашляйте, гэта мне попало у горла нешта, я закашлялась. Прабачце мяне, калі ласка, таму што шмат з вамі гавару, яшчэ спяваю, таму ёсць нейкі спазм у горле, нічога не палохайцеся, ўсё са мной добра. Я жывая, вось тут для вас. Што ж, ну і давайте па просьбах усіх жадаючых заспяваем зараз з вамі песню «Унда». Tindri abduci in profunda secude sonda. Onda tingi abduci in profunda secude sonda. Што ж, малайчынкі. На гэтым сёння мы скончым з рубрыкай «Спяваем разам» і перайдзем да рубрыкі «Развітайка». Сёння мы працягнем з вамі невялічкую музычную віктарыну. Для вас на экране будзе пытанне, вы павінны будзеце напісаць мне адказ, і потым мы з вамі на экране праглядзім правільны адказ. Успамінайце, як гэта было ў нас мінулы раз. Зараз мы працягнем гэту ж віктарыну. Мы не паспелі мінулы раз, таму давайте на экран. Какой из этих танцев не является польским? Как полька, мазурка, полонез или краковяк? Полька, мазурка, полонез или краковяк? Давайте с вами отъедем трошечки наверх. Вось мы мінулы раз скончылі на ліры. І наступнае наша пытанне з вами. Так, вось у нас подсказка уже вылазіць. Праўда, полька — гэта чэшскі народны танец. Все астатнія польскія. Давайте наступнае пытанне. «Времена года» Антонио Вивальди. Фрагмент из какого концерта вы слышите? Зима, весна, лето или осень? Што ж, ваши варыянты? Лето. Якія яшчэ будуць варыянты? Яшчэ ёсць зіма, весна і осень. Весна. Ну што ж, давайте глядзець правільны адказ. Правильный адказ — весна. Весна грядет, и радостную песней полна природа. Солнце и тепло, журчат ручьи. И в праздничные вести зефир разносит точно волшебство. Вот такие вот строки к этому произведению для вас. Что ж, переходим далее. Какой инструмент является главным для настройщика пианино? Тонометр, баритон, криптон, камертон. Какой инструмент является главным для настройщика пианино? Тонометр, баритон, криптон или камертон? Кто из вас слышал что-то подобное? Ну-ка, ваши варианты. Главный инструмент для настройщика пианино. Весна предполагает вариант баритон. Какие будут еще варианты? Кто нам ответит? Какие будут еще варианты? Пишите, пожалуйста. Либо у нас опять какие-то проблемы с соединением, либо вы меня не слышите. Что же происходит? Криптон. Ярик написал. Ну что ж, давайте смотреть правильный ответ. Инструмент для настройки пианино называется камертон. Камертон был изобретен в 1711 году англичанином Джоном Шором. Который был придворным трубачом. Баритон — это мужской голос, который поет в хоре, так? Тонометр и криптон — это уже другие понятия, не относящиеся к музыке. Давайте с вами еще один вопросик. Музыкальной викторины. Название какой рыбы присутствует в песне «Вдоль по Питерской»? Давайте пропустим этот вопрос и пойдем сразу дальше, потому что я эту песню тоже не знаю, как и вы. Известная песня, вот это уже про нас. «Школьные годы чудесные». Что это? Танго, вальс, фокстрот или полька? Вспоминайте эту мелодию. «Школьные годы чудесные». Ваши варианты. Танго, вальс, фокстрот или полька? Ваши варианты. Кто остался у нас на плаву в эфире? Вальс. Варианты: весна, полька. Давайте смотреть. Правильный ответ — вальс. Был прав Ярик. А почему? Музыка у нас Кабалевского, слова Долматовского. Потому что у нас трехдольный ритм, да, под который очень удобно двигаться в шаге вальса. Вспоминайте, какой шаг вальса. Посмотрите в интернете или в зуме зададите мне вопрос, зададите мне питание, так? Раз, два, три. Можно пролечить. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Так. Характерный трехдольный размер, помер. Што ж, малайчынкі. Гэта было апошняе пытанне. Давайте буду звяртацца да вас і будзем з вами развітвацца і сустракацца ў Zoom. Што ж, поехали. Вяртаюся да вас. Сёння у нас такі эфір быў. Все спрыяла таму, каб яго нам сарваць, але ўсё ж такі все добра. Ну што ж, такое бывае. Малайчынкі, сёння добра мы пазаймаліся, паадказвалі на пытанні, добра праспявалі. Зараз усіх чакаю ў дадатку Zoom, будзем з вами далей працаваць. Перапісвайце хуткамовачкі тыя, хто не перапісаў яшчэ. У Вайберы у нас ёсць цэлы спіс хуткамовак усіх, якія мы падрыхтоўваем да заняткаў, таму перапісвайце, у каго якіх няма. Што ж, заўтра нас чакае яшчэ адзін эфір у Інстаграме у 14 гадзін, менавіта па суботах у 14 гадзін, і сустрэча ў Zoom. Ну што ж, да сустрэчы ў Zoom. Пока!